Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah تكونوا بخير وعلى خير. هذه la deuxième partie تاع la vidéo du deuxième projet le débat d'idées. حين نتعرفوا مع بعض دركا la partie pratique. في الفيديو اللي قبل اللي ما شافش في هذا الفيديو وسي لا بروميير فوا وني يشوف هذا الفيديو معناه غير يروح للفيديو اللي قبل تاع شرح بالتفصيل على لو بلان accumulatif et le plan dialectique. وهنا on va pratiquer. هنا قدامنا دو سوجي حنقراهم في زوز وحنشرحه لكم ومن بعد نقول لكم كومون ديتيكتي باللي هذاك السوجي راهو الى بارتيان البلان دياليكتيك ولا اكيومولاتيف. علاش؟ باسكو صدر وقلت لكم باللي لو سوجي تاع لو تكست ارغومونتاتيف دو تيب ou بلا du plan accumulatif عنده كونت روندو تاعو وحده. يعني كاين موديل تاعو وحده باسكو كاين اون سول تيز مي لو تكست argumentatif du plan dialectique عنده كونت روندو تاعو زي يعني هو عنده بلان تاع كونت روندو زي يعني كلمات نختاروهم تابعين للمعاني تاع لو بلان ديالكتيك. والاكيومولاتيف عنده كلمات بريسيس تاعو هو. علاش؟ باسكو لو بلان اكيومولاتيف l'auteur donne une seule thèse يعني وجهة نظر واحدة soit il défend la thèse ولا il refute la thèse. mais le plan dialectique الثيز et antithèse مع بعض يعطيهم. دونك كاينه دو تيز مي في لو بلان اكيومولاتيف كاينه تيز واحده. دونك هنا اول حاجه لازم تعملوها هو كي تقراو السوجي تاعكم كو سوا في الاختبار ولا في الباك ان شاء الله vous détectez est-ce que le sujet هذاك argumentatif du plan accumulatif ولا dialectique. درك احنا نقراوها مع بعضنا ونكتشفوا. pour et contre le nucléaire, l'utilisation de l'énergie nucléaire pour la production d'électricité donne lieu à des longues controverses entre les partisans du nucléaire et ses opposants. Donc, هنايا نروح نشوفوا الكلمة المفتاحية وهي controverse. لو كان نشوفوا في la première partie du texte argumentatif قلت لكم وين ما تشوفوا controverse معناتها c'est un problème معناتها c'est un débat. داكور احفظوا هذا المصطلح. بوليميك كونتروفيرس ولا débat هي عبارة عن بروبلème على il représente le plan dialectique اللي فيه l'auteur dans deux thèses. Des partisans soutiennent que l'électricité produite par des réacteurs nucléaires revient moins cher que celle des centrales alimentées au charbon, au pétrole ou au gaz. Ils pensent que cette alternative est venue à point pour remplacer ces énergies qui font défaut. L'énergie nucléaire, ajoute ses défenseurs, trouve en outre de nombreuses applications avantageuses dans l'industrie, la médecine et l'agriculture. Il affirme qu'elle est indispensable au progrès et à l'indépendance énergétique. Aussi qualifie-t-il des réactionnaires leurs détracteurs. Car refuser le nucléaire, estime-t-il, c'est refuser le progrès et la modernité. Donc, هنا يحكي على الاستعمال تاع الطاقة نوكليير. داكوغ. هنا كيما تفكرنا حنا لازم انتم تتفكروا لو بلان اكيومولاتيف واش فيه. قلنا انتروداكسيون ديفلوبمون اي كونكلوزيون. الانتروداكسيون واش فيها لو تيم اللي هو موضوع النص اي اوسي ليدي جينيرال اللي هي لو تيم اي اوسي لا تيز تاع لوتور. ولا دوزيام بارتي اللي هو ديفلوبمون كاينه les arguments et les exemples. Et la dernière partie هي conclusion, la confirmation de la thèse. Mais le plan dialectique واش قلنا في الانترودكسيون واش كاين جوست لو تيم اي دي جينيرال فقط. اما في الديفلوبمون كاينه تيز الاولى افيك لي زارغومون تاعها ابري تيز الثانيه افيك لي زارغومون تاعها. دونك هنا لازم عليكم تتفكروا هاد لو بلان باش تقدروا تريبونديو لي كيسيون اي اوسي تقدروا تعرفوا لو بلان اسك اكيومولاتيف ولا ديالكتيك. Par ailleurs, les pro-nucléaires partagent l'argument selon lequel l'énergie nucléaire est une arme de dissuasion qui permettra peut-être d'éviter une troisième guerre mondiale. Pourtant, rétroque leur adversaire, cette énergie n'est pas sans danger. Le nucléaire, réplique-t-il, comporte beaucoup plus d'inconvénients. دونك اللي ما يعرفش واش معناتها الانكونفينيون معناتها السلبيات. دونك في البارتي الاولى كان قاعد يحكي على لي زافونتاج دو نوكليير. هنا ولا يحكي على لي زانكونفينيون دو نوكليير. que d'avantages. Ces risques de radioactivité sont inévitables en cas d'accident nucléaire parce que c'est une technique qui demeure insuffisamment maîtrisée. L'accident de Tchernobyl en est une preuve édifiante.
Le nucléaire reste donc très dangereux pour toute vie humaine, animale et végétale, puisqu'insiste-t-il, jusqu'à maintenant, les scientifiques n'ont pas trouvé les moyens le plus sûrs d'éliminer les centaines de tonnes de déchets atomiques des quelques réacteurs en service. Dans certaines régions, ces déchets ont provoqué de véritables désastres écologiques. Les opposants refutent également la thèse économique. Selon eux, les installations nucléaires sont beaucoup plus coûteuses. Enfin, ils contestent le prétendu pouvoir de dissuasion de l'arme atomique. Donc, هنا قاعد يعطيكم في les arguments تاع l'antithèse. Donc, كي نقولوا l'antithèse, ça veut dire quoi? دونك هنا حكى على الحوايج الايجابيه للاستعمال تاع النوكليير والحوايج السلبيه تاع الاستعمال تاع النوكليير. Il juge au contraire irresponsable qu'un individu chef d'État puisse avoir le pouvoir de décider de la vie des millions d'êtres humains. La tragédie d'Hiroshima, 50 ans après, continue d'avoir des conséquences douloureuses, car les habitants de cette ville martyre, il devient plus grave encore lorsque, dans quelques années, la fabrication d'une bombe atomique en image ce que pourrait en faire un groupe de terroristes. C'est pour ces raisons que les antinucléaires sont résolument convaincus de la nécessité de renoncer à cette énergie mortelle. Certes, l'énergie nucléaire ouvre des perspectives intéressantes de recherche scientifique, mais de dangers permettant qu'elle pèse sur l'humanité est énorme. قال لك هي صح l'énergie nucléaire الطاقة النوكليير عندها حوايج انتريسونت وتمد حوايج إيجابية في الدومين العلمي ولكن في نفس الوقت عندها دونجي لتحطوا الحياة البشرية. Il existe néanmoins d'autres sources d'énergie qu'il faudrait peut-être mieux explorer, telle l'énergie solaire qui ne comporte aucune menace contre l'homme et son environnement. Donc, non. شفنا في البارتي الأولى bien sûr هي البارتي الأولى تاع لو بلان دياليكتيك on est d'accord بلي سي لو بلان دياليكتيك هذا لا بارتي الأولى راح تكون فيها انتروداكسيون لو تيم إلي دي جينيرال دونك هنا بدينا لي زافونتاج كي بدا يحكي هو على لي زافونتاج هنايا معناتها هنا في البارتي هذه لونسا لا تيز لونسا لا بروميير تيز تاعو دونك هنا إلى لونسي لا تيز تاعو معناتها لو بوين دو فيو تاعو الاول اللي كان بور l'énergie nucléaire. Et après, la deuxième partie, bien sûr, عندها بالترانزيشن تكر هنا les inconvénients تكر les inconvénients وكي نقولوا هنا les inconvénients ça veut dire quoi بلي هنا تكر l'antithèse معناتها le point de vue الثاني هنا تكر le point de vue الثاني دونك هنا واش كاين antithèse وما تنساوش باللي كاين لو بورتون اللي هو كونيكتور دو لوبوزيسيون اللي ما يعرفش لوبوزيسيون اللي عملتها فيديو في يوتيوب دونك روحوا شوفوا لوبوزيسيون لا كونسيسيون باسكو داخله في دوزيام بروجي وحاجه تري تري امبورطونت اما في البارتي الاخرى تاع لو بلان دياليكتيك l'auteur toujours représente la conclusion اللي فيها la synthèse ça veut dire quoi la synthèse c'est la prise de position تاع l'auteur هنا يبين l'auteur رأيه هو مايل للثيز ولا l'antithèse au même temps ما يطيحش فيهم في زوز كيما هنا قال لك certes l'énergie nucléaire ouvre des perspectives intéressantes de recherche scientifique, mais le danger permettant qu'elle pèse sur l'humanité est énorme. Il existe néanmoins d'autres sources d'énergie qu'il faudra peut-être mieux explorer, telle l'énergie solaire. Donc, هنا بين إنه ما الأكثر إنه contre l'énergie nucléaire. D'accord. Donc, هنا من جهة إنه عزز التيز الأولى وزاد عزز التيز الثانية ما طيحش فيهم في زوز مي هو مايل للتيز معينة وهي تاع on n'utilise pas l'énergie nucléaire parce que كاينة d'autres énergies اللي هما يقدروا يرومبلاسيوها هنا تانا كاينة حاجة دائما كي تشوفوا question le problème ولا controverse ولا débat هنا اعرفوا باللي لو تكست تاعكم راهو مائل لو بلان ديالكتيك راهو selon le plan dialectique اللي فيه دو thèses parce que كاينه thèse et antithèse donc كاينه un problème d'accord j'espère que c'est clair dans le plan dialectique n'importe quelle question n'hésitez pas تكتبوها في les commentaires راح نشوفوا deuxième sujet هذا instruire les femmes c'est leur faire acquérir d'autres droits
un meilleur statut social et une plus grande indépendance financière. Améliorer le sort des femmes, c'est améliorer le sort de tout. دونك هنا يحكي على تطور المرأة ويقول لك هي المرأة يعني عندها تقدر تشارك في الحرية الاقتصادية. Il est d'une part reconnu que l'élévation du niveau de l'éducation, du niveau de l'éducation des filles, niveau de l'éducation des filles a une incidence favorable sur le revenu et le bien-être des familles. L'éducation des filles et des femmes, notamment dans les pays en développement, permet aux familles de mettre un terme au cycle de la pauvreté. Une femme qui travaille procurera des revenus à sa famille. D'autre part, c'est un instrument efficace de lutte contre la malnutrition. La malnutrition, il y a et la mortalité infantile. Une femme éduquée et sensibilisée est plus armée pour protéger ses enfants contre la malnutrition et la maladie. De plus, le niveau d'instruction acquis par la femme entraîne cette dernière à envoyer ses propres enfants, filles ou garçons, à l'école. Par ailleurs, il faut prendre en considération le rôle des femmes comme agents économiques. Il ne faut pas considérer les femmes comme des victimes. مش لازم انه دائما رول المرأة يكون ضحية، لا العكس، لازم انها المرأة تكون حاجة مهمة في المجتمع وتشارك في الاقتصاد، رفع الاقتصاد في الدولة. Elles peuvent être facteurs de changement en les considérant comme des acteurs économiques et en consentant un investissement à leur égard. On opte pour un moyen judicieux de reconstruire les économies du monde, explique Mira Buvinic, directrice sectorielle pour la parité hommes-femmes à la Banque mondiale. C'est pour cette raison qu'une ONG comme Aide et Action travaille à mettre en place des formations professionnelles pour les femmes et non pas uniquement des actions d'alphabétisation. Comme le déclarait Kofi Annan, l'éducation des filles est le meilleur outil de développement qui soit. Donc, هنا قاعد يشكر لك في دور المرأة في المجتمع سورتو في لا بارتي تاع فينانس. دونك هنا كما راكم ملاحظين كاينه انتاز وحده، كاينه بوينت فيو واحد هو يدعم المرأة انها تشارك في لانديبوندونس فينانسيير. دونك هنا لوتور ديفون لا تيز. وين تعرفوا تاني وتتاكدوا كي ما تكونش كاينه كيستيون على لو بروبليم، باسكو ما كانش ان بروبليم، كاينه اون تيز واحده لوتور قاعد يديفوندي على هاد لا تيز. دونك ميم في لي كيسيون كي كال اي لو تيم ابوردي اي كال اي لا تيز ديفوندي، ما قالكش بروبليم. دونك هنا فو اسيوري بلي سي لو بلان accumulatif. J'espère que c'est clair. تابعوني في البارتي الثالثه اللي حنا نعملوا لو كونت روندو، شاركوا هذا الفيديو للكامل صحابكم باش تعمل فائده ويجيبوا مليح. دونك تابعوني sur انستغرام باش تعرفوا جديد، نتلاقاو ان شاء الله في البروشان فيديو. باي باي.